Maupay nga aga ha aton tanan kasangkayan, udto na actually. Siring pa, nahinguto-uto na. Welcome ito naton Sinabado nga aton pagkatarangka didi ha aton Bandilyo page. Kaupod niyo pagserbisyo ha kahanginan, ako hi Neil Glova. An iyo sangkay, Pel Tecson. Maupay nga aga ha iyo ngatanan. Yan, welcome ito naton live broadcast. Yana nga udto, Sabado kita yana, Marso 28. Marso 28 kita. Mayor Pel, kumusta an imo weekend? Summer na summer na gud ini, Neil. Talaga mapig-it. Oo. Mapig-it iton sirak. Pero ano kita, talaga, ito naton mga issue na dyan, siring pa magpaso-paso. Magpaso-paso, naduyog it mga issue it kapaso it panahon. Naduyog talaga, oo. Kay mahitungod nga inin, damo man gud ini nga mga natatabo yana ha nasod ngan affected kita ngatanan. Baga hin diri pa kita nakakagawas hini nga problema hiton mga hitabo ha Middle East. Oo, amo na baga gintuunan hin pansin gud, Neil, yana nga baga past few days. An baga pag-monitor gud it baga mga kuan, developments dinhi ha Middle East kay grabe man gud it epekto dinhi ha aton ini. Yan, oo. Ngan pati gihapon han mga na-monitor nimo, mga pitad han mga aton national government. Kay baga nagkamay-ada hin damo nga discussion dida ha Senado mismo. Oo. Pinapanawag nira ha Senado an mga iba-iba nga mga department secretaries. Para mahisgutan gud, maistoryahan hin klaro ano it mga plano it aton national government. Baga pagsurapo hini yana nga problema. Hini nga, ano ini, hini nga epekto hit pagtaas nan duro nga presyo it aton mga diesel. Yan, o. Ngan para ito naton, para ha iyo yana nga mga nagsusubaybay, mga aada yana ha iba kamo yana nga mga takna. Ayaw pa ka lang pagpadangat iton iyo comment, iton iyo opinion, pwede gihapon. Oo, kon mga pakiana, o, ikuan gihapon, ipaabot ngadi kay para baga mahisgutan naton. Oo, pwede gihapon iyo shout out, ano, ha? Oo, inin iba-iba it oras ha Middle East yana, siguro Mayor Pel, kaagahon yana. Oo. Kaagahon yana or aga, mga alas 7. Ayaw kamo pag-alang pagpadangat iton iyo, maaram nga naayon ako pakikisumpayan it mga taga Middle East kay natimbre hira kon ano it sitwasyon didto. Danay kuno mag-aga, diri hira nangangaturog. Okay, kay sige it palatos hiton Iran hini nga mga missile. Mamaybay ito nga, baga, kay di ka kuno nangangaturog ito nila, kakulba la nga daan. Baga, iton, siring pa iton Iran, diri nadiskanso kuno hini nga pagpinambomba. Ngan, it baga worst yana nga nakit-an ko nga baga development, Neil, kay pati na an baga civilian nga mga, ano ito, facilities, amo na it baga may nadadaan news na, Neil. Amo ngani nakit-an ko din usa nga kanan CNN report nga mga facilities, nga civilian facilities sa Iran, ginbombahan han Israel. Ngayon? Oo, so, ini na an mga pati na civilian facilities. So, baga nagtitikahulaw-ag na an scope hini nga gera. Diri na la an mga military facilities. Oo. An pati na an mga kanan civilian. Amo it baga makaradlok ito. Labi na ta adto dito. Karuyag sidngon na, it waray mga labot na ni, amo it naiipit na. Oo. Diri maupay ini nga mga nagpapadayon nga hitabo. Pero may-ada mga messages anay, Mayor. Sige daw, sige daw. Harry Maripasa is watching with you. Adi, he loves Mike. Siring ni Loves Mike. Ay, ito mensahe didi ni Loves Mike. Shout out, Kuya Neil. Adi kami nangangaon. Atam tinula nga lapu-lapu. Shout out ngadi tak mga kabayawan ngan kaumagkonan. Adto nira Coron, Palawan. Oh. Oh, Loves Mike. Ito dito nga. Oh, mga taga dinhi ha aton, adi nagpapakabuhi, adi han travel and tours. Ah, okay. Okay, maaram ka Coron, Palawan. Oh, that's one of the premier tourism destination to dinhi ha aton, mahusay. Ano to, Busuanga? Ah, oo. Oo, taga dinhi ha aton, adto hiya nga nasubaybay dinhi hiton aton mga inin discussion dinhi ha aton na inin Sinabado. Senabado. It amon didi Senabado yana. Seminti liwat ato na ini. Kay mga Seminti. Nasusunod-sunodan to ba? It mga Senabado, mga mahalina. But ini nga mga agencies gobyerno, gobyerno, Mayor Bel, may-ada naman kuno mga ayuda. In fact, han nag-agi nga adlaw, didi ha Tacloban City Social Welfare and Development Office, naglilista na. Kay evaluation kuno han tatagan hini nga 5,000 pesos nga ayuda. Amo naman. Kay amo man gud an direktiba ini nga iti ini an mga TODA, an mga jeepney drivers, ini nga mga regulated han LTFRB under DOTR, an DOTR an magre-release hito. Pero ti ini nga mga regulated han mga LGU, sugad iti ini nga mga tricycle. Oo, oo, oo. Ito nga it LGU, ada matikang liwat dida it mga listahan. Base an mga nagpakarehistro ha LGU. May-ada la ini baga nagugupong ito iba kay sugad ako, kuan, delivery rider. Napakiana ra, upod ba kuno kami? Oo. Pedicab driver. Oo. Habal-habal. At anawan in wow. An baga, so ba hit direktiba yana? Oo, hit kanan, oo, national government nga direktiba. Oo. An upod hini, iti ini nga mga nanggagamit han mga fuel. Fuel, ano? Tapos, ini nga mga tricycle, kay na-regulate ini LGU. So, kun an LGU na-regulate, it maghihimo han listahan nga ipapasa ngadi ha DSWD. Nga, kun diin amo magpupundo hiti ito nga AICS an tag 5,000 pesos. Oo. Amo it LGU it mahatag it listahan. Pero ti ini nga mga ikakadto DSWD. Oo, so, ini liwat nga it nagre-regulate it mga, it LTFRB. So, kani nga mga Grab riders, or LTFRB to it nagre-regulate, ano? Oo. Ti ini nga mga Grab cars. Grab, oo. Oo, nga tanan, amo to. Maxim, Maxim. Maxim, oo. Dito ha LTFRB. Ngay-an. So, iba-iba nga agency. Iba-iba. Pati farmers, Department of Agriculture. Department of Agriculture liwat ito. Oo. So, ba man na Congress, tag 2 million na nira, tapos na nira. Dito? Diri na pag-recess. Sana all. According to kuan, to Congressman Leviste. Of course, kuno, walang aamin. Sana all. Sana all. Mapapa-sana all na la kita. Ngan, importante ini nga makipagsumpayan ini it aton mga, ini nga mga apektado nga mga, ini nga sektor, kay amo man gin-una an transport sector. Diri dayon natutungdan hini nga mga opisina. Ngan amo it aton pangingyupo, kay amo man ngani it direktiba, nga an aton liwat mga LGUs. Oo. Diri ini haluan hin pinulitika. Oo, kay diri na kadada, kay bisan ni President BBM, ginpatanggal na niya TARP. Oo. Nasiring niya, tanggal ako nito nga akon ada kuno tak kahimo. Okay, diri pinapatender it mga politicians. Pero nagsisiring ba nil? Oo. An listahan. Oo, kay bangin ani masiring. Sa kabila yan. Oh, ano, bumutos ka akon, waray. Oh, unta waray ito kay para, kay ini intensyon para ini ha ngatanan. Pero it akon nadudunggan ha mga hurumangraw nil, kay Sir Mira, ini nga 5,000, labi na niya mga jeepney drivers. According to them, it 5,000 nga ayuda, kanan pira la ito ka adlaw. Kay it diesel, nagdoble it presyo. So, kung na-diesel ka kada adlaw, singon ta, 1,500 kada adlaw, o singon ta na 2,000 pesos kada adlaw, di yana 4,000 na ito. Kay nagdoble na an presyo. So, an imo nahadugang nga gastuson, 2,000. So, kung gintagan kan subsidy nga 5,000, ay, 2.5 days la ito. Tama, oo. So, an mga tricycle driver nga nakauna, siya nira nga naka-receive, nasiring nira. Pagka-receive kuno nira, an ira operator, gipatawag nira. Pwede kuno kita magtunga. Oh, imagine. Tag 2.5 na la ira. Oh. An 2.5 kuno, duha or tulo la ka adlaw. Waray na dayon. Amo ito. So, baga maupay panunggon, kay may ayuda nga ihatag nga tag 5,000, pero kamatuoran, it epekto, it coverage hiton. An masusubsidize don, gutiay hin durong. Durong kakuan, ano? Sanglit, Ada na, sige, di ba? Maupay na la kuno kontra waray. Ugad. Pero, it question liwat, may-ada man liwat iba pa nga pwede nga mahimo. Pwede mahimo. Nga it impact. It impact, oo, mako-cover, mami-minimize ini nga kaul-ol han pag-increase hini nga gasolina or diesel. Ngan amo na nim sinisiring nga inclusive, kun mga kuan, mabupwede nga tanan nga kuan. Amo ngani nga may dako ito ngani, baga, Tatamtamon. May dako nga ito nil, baga, Computation. Inakon la ini nga baga computation nga, kay maaram man kita, simple man la ini, diri man ini masyado, diri man ini rocket science, so to speak, no? Nga adi ngani the computation, then kita ko ini, verify ko pa gud ini dida mga aton national budget, no? An computation ini, simple la, no? It aton konsumo diesel ha bug-os nga Pilipinas ha kada adlaw, aada iton hin nagawas nga 33 million liters a day, diesel. Ha kada adlaw ito. So, kon imo multiply nimo ito in 30 days, in 1 month, nagawas ito nga 990 million liters a day. Oh. So, kun an pagsaka han presyo tikang 50 pesos, yana aada na, singon ta na la 120 pesos. So, may-ada 70 pesos kada litro an increase. Oo. I-multiply nimo ito ha aton konsumo, ha bug-os nga bulan, ha bug-os nga Pilipinas, nagawas ito nga it kinahanglanon 69 billion pesos. Singon ta, himuon nimo nga 2 months, good for 2 months. Oo. Ma-cover ito, karuyag singon, mamimiling Okay, usa na ka bulan plus 1 month. Nga isusubsidize ito nga bug-os nga 69 billion a month. Didto nga tanan nga importation nga masulod nganhi ha aton. De modo, it presyo naton, aada la hin 50 pesos la gihap. Maibabalik naton ha 50 pesos per liter. Okay? So, fully subsidized an incremental cost hani nga pagkataas han presyo. An question, kaya ba it gobyerno? Dili, ha, kumbaga, kuro-kalkulo, kaya it gobyerno? May dako ini baga rough calculation la ngani didi. Sige daw, Mayor. Oo. Baga imo ini kwintada. Oo. O, siyahan. O, so, kinahanglan nimo 140 billion pesos, pamimilngon nga para good for 2 months nga subsidy. I-subsidize ngan iton. Oo. Karuyag singon, maibabalik it presyo. Hit tikang yana nga mataas, ngadto 50 pesos na la. 50 pesos or 52. 55, oo, 52 pesos kada litro. Amo ini it karuyag singon ko. So, hain, ano it source of fund nimo? It AICS, ha national budget 2026, aada hin 60 billion. It AICS nil. So, singon ta la, katunga la, 30 billion. It TUPAD nga programa, tikang ha DOLE, may 10 billion liwat ito kanan 2026. It mga travel expenses it aton mga opisyales. Ini nga mga lakbay-aral nil, mga komperensya. Oo. Nagsiring naman ngani hi Presidente nga i-cut ito, i-minimize ito. Singon ta la, it budget ito national government, ngan mga LGUs, naabot iton mga 30 billion kada usa ka tuig. So, singon ta la, katunga la, it i-cut 15 billion. Tapos sunod, tikang ha DPWH. Ini, importante. Ha? It marang kat budget DPWH. Aada ito hin mga, aada hin sobra 600 billion yana nga 2026. I-cut la nimo, singon na la, i-cut la nimo 15%. Aada ka, may-ada ka 75 to 80 billion nga makukuha. Karuyag singon nimo, mapili, magdedesisyon, it mga projects yana, ano't diri sugad ka importante, ikansela anay. In favor, nga ihahatag ito para Priority anay. Priority anay. Oo, tama, tama. Oo. Oo. Kay kinahanglan man gud ini nga aksyon it gobyerno. Oo. Mas kinahanglanon ini. Oo, ngan, Oo. NDRRMC. Oo. It kanan National Disaster Fund. Oo. Okay. Makakakuha pa gihapon mga 10 billion pesos. Ang ayan, ah. Oo. So, kung ito, titirokon ini, kaya. Kaya. Oo. Ngan siring ko, ito nga nga sugad mo panukala, it ngatanan mabenepisyo. Kay ano, sasaparan la hit gobyerno, it ngatanan nga masulod nga imported crude, ngatanan nga diesel nga masulod, sasaparan la nira. Iso-subsidize la. Then, pwede mahibalik an dati nga presyo. An ini nga mekanismo, baga gad la ini han kadaan nil. An sinisiring nimo nga, han panahon dida han 1980s, 1970s and 80s. An may-ada Oil Price Stabilization Fund. OPSF. Oh, OPSF. Pero, Mayor, masingit la ako, Sige daw. Mga igga, kay halaba na didi pila. Sige daw. Adi hi Andres Copioso. Hello, hello kuno, hello. Hello. Adi hi Lemuel, sige na kan Lemuel didi. Shout out Kuya Neil ngan Mayor Pel han Paruni family ha Barangay Bislig, Tanauan, Leyte. Ay, oo. O, Paruni family. Oo. Ini di ko mababasa ambot ano nga mga characters, ngaran ni, pero nasiring didi it iya message. Hello, Kuya Neil, pa-shout out kay Rachel, Ate Marites, Mike, to ng, ano ini, Mandaluyong City. Yan, oo. Adi hi Delia, hi Delia, ano ini, Canaleja, shout out, sir, sa mga taga Hubang han Palo, Leyte. Salamat han pagbasa. Hi, ano ini, hi Johnny Rirubante Kaindoy. Hello, maupay nga udto. Adi Edwin De Bayra, maupay nga udto, mga sangkay, shout out hiton De Bayra ngan Sumayod family ha Kabakungan, pati kan classmate Boy Marino, watching from Santa Maria, Bulacan. Salamat hin madamo. Hi Lemuel Peroni, Kuya Neil ngan Mayor Pel, napakiana gad la ako, diri man sahid an panhatag han nabagyuhan han Tino. Nabarikasan man gihap kami. O, adi Christian Bakliyaan. Siring didi, maupay nga udto, Sir Neil ngan Mayor Pel, watching from Barangay Union, Mayorga, Leyte. Wow. Sige, hi Christian Baklian, security guard ini. Ngan adi Barangay Union hiton Mayorga, Leyte. An siring han Mayor Pel, ano sa, hi kuan na, parte han diri sahid kuno nga panhatag ini nga nabagyuhan han Bagyo Tino. Partially damaged hiya ngay-an. An ak nabatian ini, may requirement ngay-an. Kon nagubaan ka, ma-selfie ka, isa-submit niyo. Baga sugad hito. Kon baga diri ka kuno hito maka-comply, diri ka mauupod hiton payout. O, ngan, ya, ako may advice ito. Pakigkita ngadto it iyo lokal nga DSWD. Ayan, oo, oo. Ngay, may-ada ka man ito mapapakita nga kita daw it akon simpa selfie nimo. Oo, or pa-picture, kung wala ka cellphone, pa-picture para madara nimo, maipaabot ngadto ha DSWD. Kay it DSWD man liwat, it akon experience nil, basta mahibabaro la liwat hira hit mga issues. Managmit it director hit DSWD dinhi ha Region 8, makarit nil. Si Director Grace Subong. Oh, she's my good friend, no? Nakada pa ko serbisyo, mayor pa ko. Madagmit isang tawag la ini hi director. Madagmit magresponde. Ayan, no. Busy iton duro yana, kay tungod hini nga damo nga programa, pero pag mahibaro iton hira hito nga problema, sigurado ko maaksyonan ito. Kakulop, Mayor Pel, didto kami ha Barangay Rubas. It Jaro. May-ada nira didto, hot spring. Oo. Wow. Waga. First time ko kumarigo hin it hot spring, tikang burabod gud ngay-an. Oo. Ilarom kuno, nasiring didto hi Ronald Batis. Amo it mga caretaker na didto, nagmamangno. Ilarom kuno ini tunat nga bukid, sigan, ano ini? Nasagalwak. Oh. Di nalubog, bisan ano nga lurom. Oh. Makuan gud matindog, nakasiring ako, pwede ada ini purified water, ano? Para makakuan, natural gud iya nga inin ginkukuha tikang hiton surok. Mas maupay ini kontra hiton mga burabod, sa nga burabod. Burabod, tama, oo. Burabod. Ang purified water, oo. Machine man ito naagi, oo, itong filter niya, di ba? Oo, ngan it aton kasi ilarom hit aton na, amo to natural filtration ito hiya. Oo. Oo, so nagawas gud iton dida. Baga maligamgam. Oo, tapos lukewarm. Aada an mga minerals, di nawawara, no? Kay sa tubig nga iniinom, pinapalit na ng mga supermarket, ang mga tindahan, yung nga distilled water, waray ito minerals nil. Tinanggal na ito. Ngayon, oo. Kay kuan naman, ginpro-process naman ito. Pero ngaran ito, mineral. Pero ngaran mineral water. Ito nga, Mister, nga mo, may dalawa nga dito. Mineral water. Oo, tama. Inin, didto kami, baga naglinurop-lurop kami. Kay ano nga na-mention ko ini Mayor Mel, kay yana, bakasyones man gud. Siring pa, namimiling kita ha mahagnaw nga lugar. Di ba? Di ngani, nasulod aton nga mga dagat, beaches. Oo. Di ngani, amo na ini, mga salog nga diin pwede kita magpahagnaw. The best didto, Barangay Rubas. Oh, ngan maupay it mga sugad hito, kay diri pa gud baga mga mahal it mga gastos nimo, ano, kay mga, In fact, diri pa masyado develop. Kay it yana, mahal man gud nga tanan it sinisiring nga pagbabakasyon. Oo. Eroplano ka, times two na yana, times three iton plane ticket. Bumiyahe ka, basta dako it gasto. Whereas, kun aanhi la kita dinhi, kadtuon naton ini nga mga tourist spot, tourist destination, nakabarato ka na, katima, maa-amaze ka nga may-ada ngay-an dinhi ha aton ini. Correct ito. Bilib ako didto. Tapos pag tikadto, carpooling na la, diri na tag-urusa nga auto. Ay, oo. Kay para makatipid gihap it krudo, it gasolina na yana, di ba? An amon usa ka galon nga tuba nga dara. Oo. Waray la kami sabot nira Riley ngan ni Mister FS. Waray kan mga usa ka oras la. Namalanga la kami, mga linurop-lurop. Waray na namon tuba. Waray siya, itawag na ito, mga barakasyon, mga pag-relax. Nagtuba crisis ngay-an kamo. It maupay ko tuba, kay diri na Strait of Hormuz. Adi la Barugo Strait. Amo to, diri apektado yana hit. Diri apektado hit yana it pagkatao. Wa ito. Ha? Ano, amo la an presyo, ano? Oo. In fact, kun ako paragtuba yana, ma-promo ako. Unlimited. Oo. Kay baga, it iba nga mga irimnon, posible baga mang-increase ini. Baga nababaraon ko, may-ada na nga baga mga rumangraw nga, yana nga Abril. Oo. Pagsulod it Abril, may mga epektos na nga mang-increase talaga. Kay di, magkapupugngan ito. Magtitikang na gud talaga. Magtitikang na gud. Kay ini nga babawion man ito. Oo, kay di man ini nga mga manufacturers liwat, di man ini makasurvive. Kay it ira mga raw materials han kadaan pan presyo, ubos na hasta yana, mga tag 1 month ito nga inventory nira. So, makumprada hin bag-o, harutaas nga presyo, ada kay amo na ini, maipapasa na it presyo katapos-tapusan, aanhi hini it aton mga konsumidor. It baga magpapas-an hini nil. That's why, bintaha yana, an baga plaplano-planohon gud hin maupay, it baga mga gastuson nil. An baga diri sugad anay nga baga kaimportante, ka-urgent. Kun mahimo, simplify la anay. Adi mga messages ni Mayor Pel, baba. Siring ni Raul Avila Casas, si Boss Raul. Happy Sabado, idols. Oo, maupay nga Sabado gihap. Maupay kamo dida ha US of A. Kay baga diri naabat kuno dida hin mga kamahal. Hi Salva Dilinya Bais, siring nira pa-shout out, Kuya Neil. Ano ni, ha Cogon, San Jose, Tacloban. Oo, hiton Bais family, from Salva Bais ng Pasig City. O hi Jonathan Cabidog, maupay nga udto ha iyo nga duha, mga kuya. Oo. Maupay man gihap nga udto. Mayor Pel, ha Tacloban Airport, may nahulpot kagab-i nga C-130, ini nga C-17. Cargo plane ini hiton US Air Force. Ah, ganun ba? Oo, kay baga ini hin mga kuan, ano ini? Elepante nga eroplano nga dagko-dagkoan. Lumanding. Katima, nagpre-prepare nga kay may balikatan dinhi ha aton, Tacloban. Ah, ni Tacloban. Usa iton napili nga site, kita siguro, di ba, EDCA sites? Oo. Damo man ini, di ba? Nga, pero an kaurugan diri kuno ini military base. Ano kaibahan ini, Mayor? EDCA sites ngan it military base. Kaibahan na la iton baka. Title. Title na la iton. Pero siguro, there are justification iton. An siring nga military base, permanent hiya. Ah, tama. Oo. Permanent dida nga structure, nga posting, nga ada permit, mga, ada gud, oo. Mga American troops. EDCA, ini la nga mga from time to time. Nagkuan ini nira, baga naglilibot la. Oo. Diri. Napapausa la ako, mga ano nga dinhi liwat dinhi ha aton, ano dapit, kay kaurugan hini an ginhihimuan hini. An nga EDCA sites. An didto nga baga harani ay didto, facing the Batanes. Oo, didto harani ay ha West Philippine Sea. West Philippine Sea, South China Sea nga area. Adto didto ito hira. Oo. Last month didto gihap ha Cagayan, Cagayan de Oro City. So, yana Tacloban. Amo na tigdan kan mga nakadton mga source naton ha Tacloban Airport nga. Ambot kon ano ito ka para ha akon, kay medyo sensitive gani ini yana para ha akon. Labi yana nga panahon, tungod hini nga nahinabo nga conflict yana ha Middle East, Neil. Oo. Kay siyempre, tungod hiton, ngatanan nga mga military exercises, siguro, I don't know, ha akon la ini pananaw, baga sensitibo ito, bagan diri baga napapanahon ha akon pagkita. Okay. Kay kada gios, bangin nami-misinterpret hit iba nga mga, sinta sektor or kada gios nga sugad hito nga may mga exercises, ano. Kay maaram man kita tension yana liwat dinhi ha Asia. An tension ini hit kanan kay it China, nagdidig-on gud nga it Taiwan will have to be unified. Okay. Ira man gud, ira pag-consider, probinsya nira Taiwan. Oo. Okay. In fact, there's a One China policy nga gin-recognize ini ha damo nga mga nasod ha bug-os nga kalibutan. Nga Taiwan is part of China. Oh, pero may-ada liwat ini yana deklarasyon man kay may-ada ini treaty between Taiwan ngan America nga in kaso sakupon it Taiwan hit mainland China, mabulig it America. Ngan mabubulig na it Pilipinas. Ngan, oo, amo ito tension dinhi. Ngan para akon, at labi yana nga may conflict yana. Oo. Nga involved it America didi ha Middle East. Sana at aton dinhi mga policy makers, masing preno ani kita. In fact, dapat focus yana parte hit ano't pwede himuon naton nga mga pitad programa para to minimize the impact hini nga oil crisis yana. Mismo naman ngani yana hi Presidente BBM, hi aton presidente. Gin-open na niya, may-ada niya na mga idea, nasiring hiya nga pwede kita, pwede open na hiya pakig ma-revive an cooperation with China. Oo. Pag-explore. Joint exploration. Joint exploration didi ha Manampaya area. Pero kay nabaton man China, show to us sincerity. Amo na ngani. Oo. Kay ever since, nahisgutan ta naman ini ha aton programa, Democracy in Action, in the past, Neil, no? Nga imbes nga makikipag, bagan it aton mga hardline nga approach nga di pag-negotiate ha China. Kay amo man gud nanabo yana, no? Baga la hin imo akon, di ba? Di ba? Oo. Oo, nga. So, baga nagawas, Mayor, pero diri kita pwede hugot-hugot. Diri hugot-hugot. Oo. Kay amo to't leksyon han Middle East. Baga hugot-hugot. Tama, no? Oo, hugot-hugot. Oo, an Iran diri napawaring. Di mapawaring. Oo. Israel diri napawaring. Oo, tama. So, gera. Naggigera. Oo. So, an ano ito, may-ada ba cooperation that can be done? Gabay lugod magnegosyo. Gabay. Ito nga, ito. Oo. Di, waray man naton sugad nga kapital, resources sa Pilipinas. Kay billion, billion of dollars it requirement ito para pag hin oil exploration, Neil. So, ada it kuan. Ada it China, pwede magkamay-ada kita hin cooperation. Or mapili kita, Mayor Pel, ini man, kay iton ayan kita, ha US kun ha China? It should be both. Oh. Okay. Diri to kinahanglan hin, oo. Waray nim pipilion na ira. Oo, sangkay ha ngatanan. Friend to all. Oo. It asawa gud la kinahanglan usa la. Pero it kasangkayan, damo. Ano? Oo. Ano ti ba nasiring nga bago maupay it dudo ka? Nga sangkay. Nga sangkay, oo. Asawa ta kay ma-outside the kulambo ka ito. Ari, ano mga messages? Oo, hi Carmelita de Paz Medino. Good noon, mga sir. Maniudto kita. Hi Vanessa Buenafe. Maupay po nga udto, pa-shoutout po han mga taga Rizal, Kuya Neil. Hi Lucina Lanza Tampiok, maupay nga udto ha iyo, Sir Neil ngan Mayor Pel. So, maupay nga udto ha iyo, ha? Nadukot-dukotan na ko screen. Pasensya la, ha? Di na kay, hindi na may ma-dual citizenship. Di na pwede, di na pwede an baga mo. Waray makadara. Waray silip, di na pwede. Pero mano, kung makakuha, kung makabisma si Rominin. Nakita la gihapon. Nakita la gihapon, eh. Demoryado. Oo. So, ini nga relasyon naton ni China ngan Amerika, Babalansihon naton nira. Dapat unta ito. Oo, tama. Kay kita consideration, makakabenepisyo kita. Imagine, kun makakuha kitang, kay may-ada man iton, may-ada talaga dida oil deposits dida. Tama, tama. Gas, gas. Oo, gas. Oh, gas ito dida, oh. Imagine, kadako ito nga resources naton. Oo. Nga mabenepisyo kita, mabenepisyo kita man China. Then, pag-abot hin sugad hin nga mga, diri kita maging totally dependent hit ngatanan nga mga imported la nga source of fuel naton. Ngan waray kita ito nga mga sinisiring capability, ano, para ito nga si exploration? Technical know-how, maaram gad kita ito, pero it will require money. Billions of dollars ito kay, oo, kay ginagamit ito nga kuan, nga mga equipment nila. Mamahal iton duro. O ngay-an? Oo. Yan. So, kinahanglan iton hin, siring pa nimo, kapitalista gud nga nasyon, sugad hit China. Oo. So, pwede amo kunta ito angay nga pitad, sugad hiton nga kay makuri it nakikipagkinontrahay kita aton amyaw. Ngan baga maupay ito nga may-ada joint exploration dida, kay imbis mag-iinaway, gabay kita magpulos. Magpulos. Di ba? Oo. Ngan maupay ini nga di kita masandig hin duro didto ha Middle East. Ini nga gas ngan hin oil. Dida, pwede ngay-an naton magin source ini hin energy. Oo. Ambot ano, Mayor Pel, nga naangkat kita hini nga mga krudo tikang ha Middle East. Di kita nakabaligya it tuba ngan iton. Kay amo na mo rin tuba dinhi ha Pilipinas, sige, mga waray napalit. Pero rin, okay, kun baka amo la, no? Oo. Diri, kay dinhi ha aton, hamurasak kita ito. Ini nga tubig. Mamay ngay-an, it ira nahadlukan didto ha Middle East, kun bombahan ito nga ira mga facilities, para it source it tubig. Kay amo kuno ini it sinisiring nira nga aada it ira kinabuhi. It lana kuno nga krudo ngan gas, okay la kuno ito. Pabutha kuno niyo, pero ayaw kuno it tubig, kay magpapatay kuno kami. Kay amo na ngani ito nina, amo na ito nina baga makaradlok nga matatabo dida ha Middle East yana. Kun diri ini maging malimpusong, kay may-ada naman nira mga siring nga back channel, Neil, nga naghuhuruhimangraw. Siring nga back channel, diri an baga an mga official gud han duduha nga mga, siring ta America ngan Iran. May-ada la nira siring nga naghihimangraw hini, baga exploratory, kun pwede, may-ada ba nira magpapagkasunduan. Okay, so, pero, baga, samtang dito magmamaterialize, it makaradlok hini. Kay magtitikahaluag ini nga samok. Kay it siring hit Iran. Escalation. Oh, siring hit Iran. Oo. Iguon nga niyo it amon mga, ini na nga mga facilities nga kanan civilian population. Mabulos kami. Iguon liwat namon iyo. Hit mga, an mga iba na nga Arab nations. So, di makuri na ito kay madanyos ito. Dako na duro. Diri na la an military, kuan, facilities, pati na civilian facilities, pati na mga oil facilities ngani, marubahan ito, Neil, it will take years. Tama, oo. San-o maayad ito? Bisan matuhay, Oo, bisan matapos, diri makaka-normal. Oo. Oo. Sugad ito kagrabe dida nga sensitibo ito, nga unta, mamay-ada ito dida nira sweet spot. Adi, sige. Adi Edwin de Bayra, mao pa it iya baga didi panan-aw, nasiring, diri na ada anay makakapamatrong kita hini. Kay mahal na iton pamasahe, kun magdara liwat hin sarakyan, mahal liwat it diesel. Nadumdum ako, Mayor, pila pandemic. Oo. Di ba gindiri adton mga puro patron? Entrada han barangay, may patrol car. Pero dito, kay adto that time kay Mayor pa. Pero, kamatuoran, waray mapugngi. Damo gihap naghanda. An diri, an ako, nanunumdom ako hito nila, pandemic. An direktiba hini. Oh, mayor ka to. Mayor ako. An direktiba to na, at that time, at least dida Tanauan, celebrate it with your family. Ay, oh, as in, an extended family nimo. Ngayon. Makasugad hito nga diri la mawara an spirit han han fiesta. An pag-intindi. Tapos han pati labi na religious side. So, celebrate han family la ngay-an. Oh, family. Among iton members iton family. Kunta diri na an mga dayo bisita. Kay amo man gud ginpupungan adto kay tungod han COVID. Ano, close contact. Close contact. Diri, an pag-intindi. Ayaw na la baga pagkinuha kamo, pagdinara mo, pamutos na la. Pwede gihap ito. Di, may-ada ito una din. Oh, may-ada ito nagsusugad. Okay, yan. Tapila na lang ito. Edwin. An problema ni Edwin, gasolina kuno diesel. Pero kuan gad la siguro. Pero may dako iton kuan nila. Mga para akon, it mga barangays, kay naabot budget ito nga gin-aalo taga. Para akon, be judicious it ira gastuson, it gobyerno. Tama, tama. Oh. Nga maka-celebrate an fiesta, magmarisyo, pero diri na sugad kagastos. Kay para akon, seriously, kinahanglan gud magtipid it gobyerno. Mamimiling hin, kay di kita maaram ano it mananabo hini yana nga giyera. Kay kun humaluag ini, maabot hin takna. Kun humaluag, parayo la, maabot hin takna nga magkakamay-ada hin shortage hit oil, hit fuel. Diri na la paghataas hit presyo it problema, it problema, kawarayan na. Ngan masugad nga iton dakon duro nga problema naton. Kay magkaapektuhan na it mga trabaho, mapupurparayo an COVID nga nananggal anay hin mga pang-empleyo, kay waray man income liwat han mga employers. So, dito, nga, so that's why, bintaha nil. Para akon, baka kinag-anak la nga advice, pag magtitipid kita kun hain pwede makagtipid. Labi na sugad hini nga mga, nga maski singon ta may mga birthday. Nga imbis nga baga pamungga, pwede mag-birthday, baka simple na la. Oh. Mga amo ta akon to baga practical nga pananaw. Ngan importante. Given the uncertainty of the situation now. Kay ini yana, kun gobyerno iton affected, ngan petroleum products pa la iton aton nakikita nga nangungumento, later on, malusad na ini nga di tapliton. O, baga, kumbaga, ha forecast, nakikita na nimo kay, kuan ini, domino effect ini, Neil. Yana, may mga iba na nga mga kompanya, nag-a-announce na. An mga kompanya ini nga mga basic commodities, namamaligya, namamanufacture. Grocery products, oo. Noodles, sardinas, oo. May-ada kakulop, kakulop ba? Kasangkulop. Kakulop. Ini namaligya an Department of Agriculture hin tag 20 pesos an kilo nga bugas. Oh, baga, inin, mga sugad ini nga mga activity dapat kunta iton DA pakusgon. Durudamuon pa nga mga outlets para iton access iton publiko, madurudagmit, makakadto nira. Correct ito, Neil. Ngan amo it mga sugad ito nga pitad naton. Pero para akon, mabalik ako kun baga, anak kanina, an pinakasimple la kunta nga intervention gobyerno. Ibalik it presyo, pagpahamubo, pinaagi hin pag-subsidize. Karasingon, it masalo hit additional nga gastos hit krudo, hit ngatanan nga nasulod nga krudo nganhi ha aton, imported nga krudo, sasaluhon hit gobyerno. So, presyo, mamamanduhan, mabalik an 50. Then, solve ngatanan it problema. Oh, tama, no? Oo. Binubuhat man ini ha iba nga nasyon. That's why ha Thailand, Neil, mara ka Thailand, subsidize it ira didto krudo. It ira presyo it krudo didto, waray mag-increase. Pareho it at pag-increase dinhi. Dinhi nadoble. Oo. Didto, ha ira, nag-increase, pero diri doble. Ngayon, ha? Kay subsidize it gobyerno. Iba-iba, actually, dinhi ha Asia, kita pinakataas duduha, Pilipinas, Myanmar, an pinakataas an increase han krudo. Ito sa Kay waray kita subsidiya. Ito sa Ay, mga nasyon, sinusubsidize nira. It problema pa dinhi, Mayor Phil, kay di ba nag-hearing didto Senado ini nga mga pamresyuhan iton diesel. Mga ini nga mga pan-increase. Siring it mga senador, kay ano nga an increase inin more than 100 pesos na, kun almost 100 pesos na. Pero ini nga stocks pinalit, kadaan pa nga presyo. Amo na ngani iton ano sa nga depekto hit aton nga nabalaod nga ini nga deregulation law. Oo. Nga amo gid sa challenge na ito. Kay tinuod ito na baga simpa tinamban la nga pag-ihap. Ginpalit nimo buro barato, dapat pwede unta ibaligya pa hin buro-barato. Pero waray ngipon na han gobyerno yana hito pag-imposar. Tungod nga may balaod nga nasiring, it nagbubuot na iton hit presyo an merkado. Ini nga mga players. So, amo ito't mga usa nga depekto yana hit aton yana, ano ito, hit aton balaod. Pero gobyerno, pwede hira mag-compute SRP. Oo. Oo. Nga, baga iton imo kwintada, amo ini. Diri ka pwede magpanlalahos nga mapatakas ka na la. Oo. So, dapat liwat ito nga tagan hin, amo nga dapat rebisaron ito nga balaod kay para may ngipon unta. Ngan hunahuna ko ngani, amo iton dapat ngani, aada dida an gintagan na hin emergency power. Oo, oo, oo. Si presidente. Dapat usa kunta ito nga, waray ko la mabasa ito nan full content han emergency power an kuan, ginhimo han Kongreso. Usa kunta ito nga pwede ginhatag nga gahom han presidente. Parte hito nga Tama, no? Oo, nga mapugngan. Mamay-ada niya executive power, police power, parte hito nga presyo hit gasolina. Nga diri magpatardang. Kay may-ada iton baga nagtutuptop, may-ada la iton diri nagtutuptop nga mga namamaligya hit mga gasolina. Ngan bangin nagpipinamakiana it publiko, Mayor Tel, parte hini nga excise tax nga emergency power, ginhatag han presidente, ginpirmahan naman ngani. Ginpirmahan na. Pero di ngay-an padayon matik nga Di, oh, ngan aada kamot, waray pa kan mag-implementar, waray pa, naghuhulat pa. Nga hira kan order ni presidente. Kay siguro, nag-aalang-alang pa yana ni presidente, kay impact hini. Ano't consideration na? Sige daw. Oo. Kung mga desisyonan, kay ano nga nag-aalang ni presidente? Kay it impact kunta an excise tax, dakon duro. Kun i-tax nimo ini, an makukuha nimo an excise tax, dakon duro an, oh, an gusto kasi an presidente nga targeted. Itatagan. Amo na ini nga ginhihimo nira nga mga ayuda. Ayuda ha mga public sector, ayuda ha parag-uma. Okay gad ito, pero problema kasi ito nga ayuda nga sistema, damo nga sektor it nahibabayaan. Kay masiring, di man kamo, diri man sugad ka apektado. Actually, apektado ngatanan. Labi na, pag trickle down na hini, kato't presyo, mag-reflect na hini presyo parapliton, everybody is affected. Ayan, so, dapat an approach na la kunta, diri na ito nga sectorize, pero ha kabug-osan na la. Kunta, amo ngani na, kumbaga, nahuna nga simple ko la nga baga practical kunta nga idea. Pareho na ito't binubuhat it Thailand. Subsidize. Ngan, ini nga strategy, yana nga may crisis. Ngan yana la nga may crisis. Temporary la iya. Para iton impact hiton crisis, diri duro. Oo. Oo, tama, no? Oo, diri man ma-100% ma-subsidize. Oo. Mapahurubo la. Ano daw, Mayor Bel? Makadkambya ko nga dinhi nga pagtaga-impeachment proceedings didto ha House of Representatives. Baga nabati akon mga pulong nga fishing expedition. Ano it iyo mga nababatian didto nga mga fishing expedition? Lugar nangangawil. Kay amo na siring nangangawil kay, di ba, kay amo sinisiring hini, diri man kita mga abogado, pero nababasahan naton, ano, nga an Committee on Justice sa Kongreso, nagdeklara na hira nga may-ada na basis, ano ito, an complaint han kontra kan Vice President Sara Duterte. In substance, in form, and in substance, di ba? Okay, oo. Ginburutusan na ito. Substance and in form. Form. Okay. So, amo na kunta ito. Nasiring it abogado nira VP Sara, kun kumbinsido na kamo nga may basihan, in substance, ngatanan ini. Kay ano nangangaro pa kamo hin? Namimiling ka pa hin mga dokumento. Amo na sinisiring na nimo nga fishing expedition. Lugar pa sa-submit hin ebidensya, kay magagamiton na imo. Oo, kay dapat kun nag-complaint ka, pasa ka hin reklamo. Nagkakasa kang reklamo, may-ada na nimo basihan. Asya may senior citizen nga nasiring, tuyaw nga idro. Pasusubmiton ka hin dokumento, kay makakamiton ha imo. Gasi ko preparado ini nga tanan, ngan inin backed by evidences. Mga amo na, amo kunta it gincha-challenge. So, later on, kung pagkita, maabot na la ini sa Korte Suprema. Kay adto na. Adto na. Kakulop, kumadto na Attorney Israelito Torion. Kanasiring ni Attorney Israelito, the Constitution allows for impeachment. But it does not allow for impeachment through fishing expedition. Nasiring Attorney Torion. Oo. Pero nasiring liwat ni kuan, nira Attorney, aw, hira Congressman na Gerville Luistro. Oo. Nga amo iton chairperson iton House Committee on Justice, this is part kuno of the process. Amo tira. Binibigyan namin ng pagkakataon na sagutin nila yung mga inaakusa sa kanila. Oo. Pero, katungod gihap ni VP Sara, oo, nga diri hiya mag-appear ngani, karuyag sidngon ginwi-waive niya. An iya liwat mga katungod ito nga bumaton at that point. Nasiring man ito niya. Oo. Didto na la kita ha trial. Oo. Karuyag sidngon, didto na la Senado. Oho. Okay, it kung lower house, it Kongreso, amo hira yana, it na will act as the prosecutor. Kumbaga, oo, kumbaga dinhi ha aton nga kabutangan, amo it fiscal. Ako, Mayor, pasensya la, maugop ako kan kuan, kan Idol Terry Ridon. Ano niya, siring na ano niya? Kaya siring niya nga, inin, it's about time na pananagutin. It's accountability yung pinag-uusapan dito, nasiring hi Idol Terry Ridon. Akit din, oh. Kailangan pananagutin ang vice presidente. Kuan mo dito niya, kuan, very strong, firm nga accountability. So, ayaw na kuno paligoy-ligoy. Amo ini yana, bato na ini nga mga impeachment cases nimo. Kay, ha akon pagkita, oo, nagdeklara naman hi Vice President han una pa nga babatunon niya. Pero siguro, ha iya pananaw, adto ko ini babatunon, tama nga, didto trial proper. Didto na Senado. Kay amo it impeachment court na. Amo it impeachment court. Oo, kumbaga dinhi aton kabutang, amo it korte. O, amo it municipal trial court or RTC. Oo. O, nga it mga senador, amo it magiging, will act as the judges. Oo, impeachment judges. So, adto na litigation. O, adto trial. Di ba? So, amo it iya baga, may man deklarasyon na ni Vice President nga babatunon talaga niya, di pag-abot didto. Angay, ano, oo. So, siguro, binubuhat an lower house yana, oo, gusto nira maging mas makurkusog it kaso. O mga ebidensya. Okay? So, ipapag-submit ni Vice President Sara. Himo na nira articles of impeachment, oo, pagpasa ngadto, baga mas mahugot na it mga nga makakapurpiho hira nga kaya nira ma-convict kunta hi VP Sara. So, baga amo ito, baga siguro binubuhat yana hit mga ad hoc Committee on Justice. Ha pagkahalipot, Mayor Phil, baga nagawas sini nga gin-approve adto nga sufficient in substance, sufficient in form, pero kulang ngay-an hin mga evidences. Kay naaro pa, ginsusubpoena na yana iton Siguro, Ombudsman. Gusto nira mapadurudig-on. Ngay-an. May-ada ito nira basis, kay diri man ito hiya malusot nga sufficiency han in substance, kun baga waray ito, baga basahan, ano? O, pero, gusto siguro nira pabaskugon pa ito. Ngan amo ini argumento ni Attorney Torion, pagkadto niya Supreme Court, nag-stop ini kay fishing expedition. The fact kuno nga pag-approve han, ano niya, substance and form nga sufficient, sakto na do. Nga ginpa-trial na. Pero nga namimiling pa hin mga kadugangan nga mga evidences, baga to bolster, ginpapakusog pa iton ira kaso. Karuyag sidngon, baga na-admit yana han Congress nga diri supisyente it ira evidences. Ngan amo ngani, interesting ini nga baga panginginanoon nga. So, bakit na la magdesisyon it Supreme Court? Urundang na liwat ini. Pero para ako ni. Oo, oo. Kun ako liwat didi kan baga To simplify na la, ano, kay medyo maiha ito nga proseso, di ba? Oo. Okay. Para ha akon, kun ako hi VP Sara. Oo. Ira gindidinudahan ta akon, kuan, bank deposits. Oo, oo. Kay amo man agaw ito nga istorya dida nga may-ada niya kunta unexplained wealth, di ba? Subay han mga istorya nira kuan, nira Trillanes. Eh, pwede niya iton ipakita. Adi man, kitaa niyo. Kay baga nasiring an akon idol, hi Terry Ridon, nag-increase kuno an karikuhan ni VP Sara hin mga 10 million o 30 million ba? Kumita kito niya deklarasyon nga dida han mayor pa hiya pira ka millions, tapos siya nainabot hin mga 80 million na daan. Oo, may mga 30 million nga increase. Oo. Actually, diri to hiya urusahon, Neil. Kay? Kay sugad hito, ha, example. Oo. Kung may-ada ka propiedad nga hadto, singon ta, dida pa han 2000 nimo kapalit. May-ada ka tuna-tuna. Ito na, mahibaligya ngani nimo ito niya na, Neil. Baka kay pira ito kapilo. Aw na, hataas ito niya presyo. So, ito nga imo, an imo tuna hadto, nga singon na, an 1 million hadto. Nabaligya nimo yana hin 20 million na yana it kantidad. Natural ito masaka it imo, ito nga imo 20 million, nabaligya nimo, i-reflect nimo ito ha SALN. Oo. Ako may-ada ko ito personal experience, kay may-ada ko man ito mga pro property before pa ako nag-mayor. Nakada pa ako ha private sector. Oo, oo. Nga nahibaligya ko iton. Han, yana na. Sus, kay dako gad an kuan, an baga simpan nimo, labaw kay tungod nga paspasay an growth han real estate market dinhi ha Pilipinas. So, mataas talaga. Oo, tama. Oo. So, kaya ito, oo, ngan lawyer ini, lawyer ano hi Vice President Sara Duterte. Ngan siguro, pinaka-bottom line niya, di ba tak bank records? May dangan. Tapos pwede sumiring. Pwede kamo ngatanan gihap. Taltagay kita ngatanan. Amo na, kay may-ada kuno iba nga opisyal. Sige daw. Diri man abogado. Waray negosyo. Waray, sige daw. Bilyones na ito. Tama, no? Oo. Di ba? Kay takpan kita, diri la anay Vice President Sara iton nadamo it kwarta. Ada kay, nasasabtan man ito kay baga na, di man ito naging kakaliro, kay naurustoryahan iton dida hit baga simpa iba, Minoro Marites. Oo, oo. Kasi, ikaw naman tag-iya to. Ngan may madapakiana publiko nasiring nga kun accountability, waray pa bisan usa nga congressman namaton han pagtaga flood control. Amo na ngani ito. Nga sobra 1 trillion an nawara nga kwarta. Oo. Waray kunta problema kita hini nga subsidy nga ginurustoryahan nila. So, karuyag sidngon, kun balaod ito paghingadayan, kun accountability, dapat waray pinipili. Waray pinipili. Yan, oo. Oo, waray pinipili. Oo, nga nagigin maraot ini kun ginsi-single out la. Yan, ini. Oo. Ini challenge sa ira man. Pwede ba magpasa it Kongreso nga once maging official ka, kandidato ka, kay ka nga tanan nga public officials, elected officials. Oh. Ginwi-waive nimo bank secrecy law. Ano yan? Pwede, pwede ito nga maupay ito nga panukala. Automatic. Waive na nimo. Waive. Oo. So, basta open ka na. Oo. Mumurar ka as newly elected official, open it imo bank accounts. Kay amo ito pagpugong hini nga mga sugad nga kiningkoy. Ayan. Aber, aber daw, inyo't mailob ito. Oo. Pero kay nasiring it iba, ituyo gud kuno ini nga diri makakandidato 2028. Kay ano kuno, an impeachment kan President BBM, malaksi-laksihan. Kay an impeachment it Vice President, maiha-ihaan. Well, mga observation ini publiko, gintatanding, di ba? Kay nakit-an man nga kalaksihan pagdisponer han Committee on Justice han impeachment han presidente. Nga damo it igir-explicar gihapon, di ba? Tinuod ito nila, amo nga, amo ito pinakapunot dulo it aton yana nga dapat maresolbar gud. So, may-ada point an sinisiring nga political persecution or kuan, demolition. Amo ito kunta it nagawas yana nga mga, nga sugad hito nga, labi na it mga tag-obserbar. Oo. So, that's why ako, There's a way to shortcut that, to simplify. O, pwede sumiring VP Sara. Sige. Taltagay daw kita yana it mga bank accounts. Pakitaay. Kamo gihap. Ako gihap. Ako, nang nahinumdom la ini kan Congressman Terry Ridon, during Duterte administration, official ini an National Anti-Poverty Commission. Natanggal ini kay nakadamo magbiyahe ha abroad. Biyahe abroad. Oo. Gin-question ini hiya. Oo. During pandemic pa gud. Oo, an excessive niya nga baga, it appears nga sugad to. Sanglit nakita nga niya ni Congressman Terry Ridon kan Vice President, nanliligot. Bagan kulang na la pagkaragat. Kay, kuan ini, bagan sinisiring may pagdumot. Kung gani, kinahanglan, that's why birilngon, tinuod la, birilngon it tinuod nga opisyal hit aton gobyerno nga magtutuptop hin pagserbisyo hin katinuod. Kay damo it aada dida nga may-ada ni interest para hit ira pakabuhi, protection hit pakabuhi. Pagdumot, may kabubulong. Amo, damo ito aada dida. Nga, that's why matutuhay la it aton pagkita ko, it aton nasyon, kun there will be more nga aada nga officials nga naa dinhi ha mga botante ha aton na yana. Nga maibubutang nga hisasabtan ta man nga an panuyo, maaram, magpadalagan, nga tuptupay. Waray man perpekto, kay waray man tawo nga perpekto, pero na, generally speaking, tuptop magpadalagan hit magserbisyo para hit kaupayan hit bungto, hit probinsya, hit kongreso, bug-os nga Pilipinas. Finally, Mayor Pel, usa na la, no? Kay baga nabarahunog it istorya, posible daw kuno i-postpone it barangay ngan SK election. Baga, ano it im bati-bati hini? Eh, ako liwat, nagpipinakabati ako hin istorya, pero puros pala ini istorya. Oh, puros istorya. Ano ito mga kuan, ini dara ba kuno state of emergency, mga sugad hini? Ada kay amo baga nauruburob kuno ito nga kay dako man budget kunta, magiging pwede iton sidngon nira nga source of savings. Oo, tama, ito. Oo. Pero para akon bag-o hito, dapat damo pa it angay panginanoon nga pwede source of savings, nga pwede pagpundo hini nga aton mga pitad programa para hini nga anti, hini nga pag-atubang hit crisis yana, oil crisis, fuel crisis. Diri la an ada nga budget Comelec. Kay para akon, dapat maproteheran an integridad hit aton yana. Hit aton electorate process, no? That should be protected. Kay amo ito it backbone hit aton demokrasya. Ungod, ungod, oo. Ngan ini nga, kuan, ini nga election yana, siyahan ini, dara han pag-amend han balaod, di ba? Nga gin-expand na into 5 years na, term of office. So, baga ini siyahan yana nga magiging election. Oo. Pati baga hin, kun baga dara la, I do not know kun iton crisis man gud baga magtikagrabe, bangin gud man gobyerno mapugos, pamiling baga mga pondo. Oo. Pero damo it pwede ka, as I said, may-ada na iton pwede nga panginanoon. Ngan diri national government nila, pati LGU. Ano yan? Oo. It LGU. Pwede it LGU on their own. Mamiling na gihap it nira pondo para hin kalugaringon nira nga mga programa. Para hit ano ito? Para hit kun ano mananabo hini yana pag-atubang hini nga crisis yana. So, an diri sugad ka importante nga infra. Kay maurog man ito it ada gihap mga infra projects. Oo. An diri sugad, pwede anay magdesisyon it LGU. Kanselahon ito. Tapos himuon ito nga savings para hin programa. Kun baga ayuda nga programa, idadayon ito, gindadayon man ito kan national government, sasapungan hit LGU. Oh, may-ada liwat, Mayor Phil, nga diri liwat iton mga ayuda, construction workers, nasiring nira. May-ada ba kuno kami chance nga makakarawat gihap hin ayuda? Kay affected man kuno gihap kami hini nga crisis. Eh, dapat. Amo ni, upod na it mga minimum wage earners, ano? May-ada gad yana dira discussion na nil. Oo. Nga nag-i-explore gihap hira han sinisiring nga, nanumdom ka, may-ada adto sinisiring nga bayanihan program dida han COVID-19. An nanhatag talaga hin ayuda para pangkahalatan han kadam-an. Gini-explore ito. Ngayon, oo. Gini-explore gihap ito. Ngan dakula nga pundo. Dakula ito nga pundo. Oo. Pero kinahanglan ito makumpara. It impact ito para akon, it aton mga fiscal managers. Kukumparahon, pira it gastos hini. Ngan kukumparahon, kun i-subsidize ko na la ini. Di ba? Okay, okay. Tama. Kay bangin guruguti it gastos kun i-subsidize ko la. I-subsidize, oo, tama. Kati masarahid pa. Sarahid pa ngatanan. Balik an gasolina. Kay punot dulo hini, an gasolina man la nga presyo. Kanina nga aga, usa nga dagko nga notisya, hi Congressman Leandro Leviste nasiring, naatubang it Pilipinas hin debt crisis nga gurugrabe kontra hiton yana nga economic crisis. Kay it karuyag sidngon hito niya, Neil, it aton utang, kasi nga, di ba, nag-uutang kita an Pilipinas, kay an justification hiton, nga it aton growth. Oo, oo. Tama, no? Oo. Hurutaas kontra hit growth han aton, it nasulod nga kwarta, revenue, hit bug-os nga Pilipinas, durudako kontra han pag-increase, rate of increase han utang. Utang, oo. So, it makes sense. Kun baga mauro pa it ekonomiya, kaya naton. Pero tiyan na, kaya. Kay ada na la kita 2, 3% it forecast. Oo, economic growth. Oo. Oo. So, ini, habubo na ini kontra hit rate of increase han aton utang. Wow. Amo it siring hito dida nga crisis na ito. Ngayon. Karuyag sidngon, nag-uutang kita, hindi rin na kaya naton. Oh, amo na iton dida, delikado dida. Kay di ngani ito mapugngan, inclusive gyud ini. Ano mananabo? Ma-devalue aton kwarta further. Yana, 60 pesos na ngani. Oo. Oh. Usa pa ngani ito na rason nga nakapamahal gihap, Neil. Diri la an world market nga presyo. Kay nag-devalue na aton kwarta, 60 pesos na. Kada naton inaangkat yana, mas murumahal na tungod nga 60 pesos na kantidad para ka makapalit hin usa nga US dollar. Oho. Ngan, it seems, iton growth of economy, baga hin dalagan yana it natatabo abroad, dinhi ha nasod, malabo. Malabo. Malabo it sinisiring nga growth. Oo, malabo ito. Labi na it yana nga kabutangan yana. Oo. So, amo ito it siring nila nga dako gud ito nga potential crisis gihapon kun diri ito ma-manage. Ayan, oo. Mayor, before we go, mga ano ito nimo gusto pa ig-istorya para ito naton mga nagkikita ngan mga nagsusubaybay? Ada kay yana nga tiabot nga semana, Holy Week na, Neil. Tama, no? Oo, oo. Tomorrow is, ano, Palm Sunday. Oo. So, ngan maabot nga semana, hinaot unta maging panahon ini hin baga reflection. Oho. Aton. Oh. Nga ano it mga importante nga mga bagay ha aton kinabuhi. Ngan upod nila aton pag-reflect ini nga natatabo yana, it aton mga samok ha Middle East. Nga how can we also, it aton as a family, as a kuan, community, baga pag, ano it mga priorities gihapon, iupod it aton reflection. Yana nga unta, gihap, at the same time, gampo naton nga tagan hin kalinaw it mga tini nga mga Donald Trump, Netanyahu, pati it Iran. Hi Netanyahu nga yan, ma-eleksyon na didto ha Israel. Ngan an gira kuno han Iran, waray makapaangat an iya kuan. Again, it kan kuan, ha? It kan Donald Trump yana, challenge, it yana nga midterm elections. November. November. Kay marangkat mananabo ito. Kun maperde it Republicans dida, hito nga election, mamay-ada na mga numero an Democrat, pwede na pugngan hi Donald Trump liwat hini nga iya giyera yana. Ah, yana? Oo. Oo. Amo ito. Yana, waray nagpupugong ha iya kay tungod majority. Aliado. Oo. It Senado, it Kongreso, iya. Oh. So, baga damo ini ito nakataya. Yana nga dinaraon nga midterm. Damo ito nakataya. Damo ito nakataya. US ini, US. US ito, US. Oh, ba man dinhi ha Pilipinas, barangay election ito. Damo gihap it nakataya hini. Sanglit, damo iton nasiring. Klaruho daw kun dayon o diri. Sige ko kay ano, makaduro ko tin mga, mahulol na kuno, makalimot-limot kuno di ha bulsa kuno, mga painom. Maintindi man tawo, kasi nga, waray ko yana, baga, ilublano kita, kay crisis kita yana. Emmanuel Katampatan nasiring, great job. Thank you, Emmanuel. Yan, damo nga salamat ha iyo pagkikig-usa dinhi ha aton Sinabado. nga paningudto, kaupod niyo, ako hi Neil Globa. Niyo sangkay, Mel Tecson. Ano daw, Neil, may-ada kita programa sunod nga Sabado? Inin, ayaw na kita. Oh, ayaw, panhinulsol kita. Correct, kay Black Saturday ito. Pero pwede kita Easter Sunday. Oo. Easter Sunday. Easter Sunday, oo. Oh, sige. Kay siring patagan naton ni Piwag nga makapanmalandong kita hin hilarom, hilapad, diri la para ha aton nasyon ngan ha bug-os nga kalibutan. Damo nga salamat, maupay nga udto dinhi ha Sinabado. Bye-bye. Bye-bye.